حي القيوم أتوب إليه على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيت الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآمنين ودهر الداهرين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه, ini ada satu hikayat di zaman dahulu. Adalah seorang pedagang kurma di kota Mesir bernama Atiyah bin Khalaf. Ini laki-laki lah. Kalau kita ini lawan Atiyah itu binian sama aja lawan naba nang membantu Nabi nih Maisarah itu lelakian. Nini ngaran sinin Atiyah, seorang pedagang di kota Mesir. Tahulah Mesir? Nah, Timur Tengah. Beliau pernah menjadi orang nang kaya raya, sugihnya kita di masa di zaman Sidin waktu itu. Kemudian sesudah Allah Ta'ala memberi kekayaan lawan Sidin tadi, lalu perjalanan hidup Sidin lalu berubah menjadi orang yang miskin pula. Jadi dunia ini, kehidupan dunia ini berputar. Kadang kita di bawah, kadang di atas. Kadang di atas bisa juga ke bawah pulang. Semuaan berputar karena nang memutarnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itu orang nang sugih kada boleh sombong, orang nang alim pun kada boleh sombong, karena setumat aja Allah Ta'ala bisa merubahnya. Karena kita ini adalah hamba nang kada kawa apa-apa. Semuaan Allah Ta'ala nang mengaturnya. Supaya tahu kita, artinya jangan sampai pemberian nikmat Allah Ta'ala, kurnia Allah Ta'ala tadi, jangan sampai kita kada ingat lawan Allah Ta'ala sebagai nang memberi rezeki kita tadi. Tomat ya karena dapatnya keapian sugih nih stomat aja Allah Ta'ala hendak mencabut nang sibab pangkatnya nih habis sudah. Minta juga orang nang alim stomat aja jangan mau kada hafal lagi Fatihah aja kada hafal lagi. Nah, jadi jangan sampai disombongkan tapi disyukuri tadi. Sampai-sampai si laki-laki si Atiyah ini, rupanya si Dini berdagang kurma aja kita agennya. Jaga ibarat napa anu minyak haram tuh ami awat. Jadi ada kisahnya lah, kisah Jepang nih. Orang meninggal dunia dah
Lalu meninggal dunia tadi mana bukai kan apa ngarannya lubang nih, sekalinya lubangnya takahingga tatabuk nang di sebelah nih bau harum ya, pokoknya bau harum tadi bang. Sekali ditakuni lawan coba ahli warisnya apa garang amalan sidin ini, oh sekalinya bagawi diawi amat diawi ami awat. Itu kisahnya bang, kisahnya bujur juga tahu juga bang harum ya kisahnya, sekali bagawi di ami awat nyak harum ya teh harum ya kan. Lalu sidin ini tadi saking miskinnya nih sampai-sampai hanya berisi baju salambar nang menutupi aurat gitu aja. Bah ini aja kita dalam bahasa Indonesianya pailit bangkrut ya kan. Ya apabila orang sugih itu dihormati orang ya kan. Pak miskin jauh lagi menghormati, ada lagi bis sudah. Nah tapi lamun orang berilmu miskin gak sih din sugih kah tetap bahkan si meninggal dunia pun tetap dihormati orang ya kan. Hari-hari orang menziarahi kubur sidin bawa harum terus lawan kambang disoroh kada diundang kada datangan di orang. Nah itu orang alim tak beda lawan orang sugih. Nah kemudian lalu pada ketika hari Asyura tepatnya tanggal 10 bulan Muharram. Asyura itu di kita 10 lah, maka karena malam Jumat pulang nih ya kan malam Syura. Nah ini datangan kita tuh alam sebelah kisah apa beri kisah film apa Susana. Nah ya kan malam 10 Syura judulnya. Malam Jumat pulang ya kan. Lalu sidin subuh tepatnya di tanggal 10 hari Asyura tuh keluar sembahyang subuh di masjid ngarannya Amir bin As. Nah ini sama ngarannya Amir lah Amir bin As, ada di situ masjidnya Masjid Amir bin As. Dan pada kebiasaan masjid ini tidak dimasuki oleh orang-orang perempuan kecuali pada hari Asyura. Jadi di hari Asyura itu boleh bibinian di luar dari Asyura kada boleh bibinian sembahyang di masjid Amir bin As tadi. Sempat ngarani adalah ngarani masjid Amir. Nah Amir bin As nih, sahabat Nabi Rasulullah. Nah jangan kita wah ini masjid apa nang di Banjarbaru nih kacinggi Harun Aliyah. Harun tuh kuitan sidin, Aliyah tuh mama sidin. Jadi masjid Harun Aliyah. Jangan betul lah. Banjarbaru nih kacinggi Masjid Harun Aliyah. Ini Masjid Amr bin As. Dan masjid ini pada bulan-bulan yang lain kada kawu bibinian masuk ke dalam Masjid Amr bin As khusus alakian kecuali tepatnya di hari Asyura. Jadi kita Asyura kena hari Jumat ya kan. Sunnah itu kita puasaan ya kan. Sunnah. Ujar Nabi barang siapa puasa di hari Asyura maka puasa itu tadi mengkiparatkan dosa-dosa tahun yang terdahulu. Jadi dosa kita yang terdahulu tahun yang semalam itu dihapus Allah, dikiparatkan Allah puasa di hari Asyura. Lalu Nabi bukan hanya di hari 10-nya puasa, tapi di tanggal 9 atau di tanggal 11 Nabi pun
puasa. Kenapa? Karena kalau di tanggal 10 itu orang-orang Yahudi pun mereka puasaan juga. Jadi supaya menyalahi wa khaliful yahud wan nasara, menyalahi daripada orang-orang Yahudi, maka kita disunahkan puasa di tanggal 9 atau puasa di tanggal 11 nanti. Ulun gore kada kawa puasa Asyura tanggal 9 kada kawa juga, tanggal 10 kada kawa juga, tanggal 11 maginnya. Ulun gore kada puasa, boleh lah kada puasa, boleh. Tapi sayangnya hamta darai. Ya kada wajib juga, cuma sunnah siapa hendak. Tapi lamunnya kamu puasa bagus. Nah, perlu kita ketahui bahwasanya amaliyah nang di bulan Asyura di tanggal 10 hari Asyura itu hari Jumat, nang artinya riwayat nang sahih nang perlu kita amalkan cuman 2 macam. Pertama berpuasa, nang kedua memperbanyak memberi anak bini di hari Asyura tadi. Nah, asalnya misalnya 20, hari itu 50 memberi. Ya kan? Yang biasa misalnya sehari memberi 100 misalnya, nah beri 200. Kenapa? Karena ujar Nabi, man wassa'a ala iyalihi yawma Asyura wassa'allahu alaihi bisanatihi kulliha. Barang siapa meluaskan rezekinya, memberi atas anak bininya di hari Asyura, hari Jumat ini, maka Allah kena meluaskan atasnya rezekinya di tahun itu. Jadi setahunan itu dimudahkan Allah rezekinya. Rezekinya kada macet. Jadi bini-bini itu mah ada kita hari Jumat ya karena abahnya ya. Akhirnya banyak ada Asyura. Yang jenang laki, oh ya aku bapak nggak ya kan ya kan. Kalau ada duitnya kayak apa misalnya pada berenaian ya. Yang penting kamu puasa dulu. Mau ada duitnya, lama kada ada apa-apa ya kan. Nang kayak tadi jabian tanggal 9 kada kawa puasa, tanggal 10 kada kawa, tanggal 11 maginnya. Babang, lu nggak ada puasa guru, kada apa-apa ya sunnah aja juga. Ya cuman tadi ya apa namanya mun kawa tuh puasa pang mun kawa ulun guru bagawi pang hari itu hari Jumat misalnya kada kawa ulun ya biar sudah. Nah ya kan, nah tapi kawa puasa misalnya alhamdulillah. Nah lalu nang lain-lain yang itu tadi ya kan, seperti bercelak mata, seperti mandi di hari itu tidak ada hadisnya lah, perlu diketahui gitu tadi. Jadi cuman 2 macam, nang sahih, arti sahih itu nang bujur hadisnya nang datang daripada Nabi. Beberapa kitab menyatakan diantaranya kitab Irsyadul Ibad, kemudian kitab Kanzun Najah, dan lagi kitab syarah daripada I'anatul Talibin itu menyatakan bercelak mata ataupun mandi itu tidak ada hadisnya ya kan. Nang bujur sahih cuman 2 amaliyahnya di hari Asyura. Pertama puasa, yang kedua meluaskan berian rezekinya kepada anak bini di hari Asyura. 2 macam tujuan. Menjapai kapal anak yatim kan dia ya kan, bagus saya kan menjapai, tapi beri duit yang sekadar menjapai aja di luar Asyura kan
japai aja kami guru aja bisa singut. Nah anak yatim tuh nang belum balik tonggarannya anak yatim sudah nang 2 anak ya. Ini yatim piatu misalnya nah lain yatim piatu ngaranna nah lalu tadi lalu di hari itu sembahyang subuh sidin di Masjid Amr bin As, dan kebetulan di tanggal 10 Asyura itu subuhnya itu bibinian boleh sembahyang masuk ke dalam Masjid Amr bin As nih. Jadi hanya dibolehkan di hari Asyura. Dan bibinian itu pun hanya sekadar berdoa juga di hari Asyura tadi. Maka berdoalah si Atiyah di tempat yang artinya berjauhan daripada si kelompok buat bibinian tadi. Lalu manakala tuntung berdoa, sakanya ada seorang perempuan memaraki si bini-bini nih, parakai. Dan si wanita tadi sambil menuntun anak-anaknya. Bapaknya si bini tadi beranakan, memeraki si Atiyah tadi, tuntung sini berdoa nih. Lalu ujarnya si bini-bini tadi, wahai tuanku, saya memohon padamu demi Allah supaya Anda dapat melampangkan penderitaan kami. Meminta lawan si Atiyah tadi, wahai Tuhan, tolong pangnah ulun adakah nang diberi lawan ulun nih supaya kami nih dan anak ini ada nang dimakan supaya hari ini nyaman gitu. Tepatnya di hari Asyura. Dan supaya Allah Ta'ala ujar si bini-bini tadi melapangkan penderitaan kami dan memberi makanan pada anak-anakku ini, ujar si bini-bini tadi. Karena ini anak ulun ini adalah mereka yatim ditinggal mati oleh abahnya, ujar si bini-bini tadi memandiri si Atiyah. Si bini sudah bangkrut kada berduit lagi, makanya ke masjid sidin. Waktu banyak berduit kada ke masjid kada. Ada tak tahu ada masjid. Ada kita ini tak paling ya kah? Waktu susah kada ke masjid, kada berduit baginya. Ada sidin ini manakala pailit bangkrut lalu sidin ya kita ke masjid lalu berdoa di tepatnya di 10 tanggal Muharram hari Asyura. Dan aku pun kadang meninggalkan si abahnya ini akan harta sedikit pun abahnya kada bisi. Kada ada peninggalannya kita. Laki undane miskin juga. Sama pada kada bisi peninggalan. Itu gini nama binian waktu menjujur bagian botang dulu. Ya. Dan saya adalah seorang syarifah yang tidak kenal pada seseorang pun untuk saya tuju di hari ini. Jadi beliau ini si bini-bini ini seorang syarifah. Dan aku ini kadang patuh juga jasidin. Tepak saya pas takana melihat pian pas saya hari ini ulun meminta kalau pang pina ada nang diberi lawan aku dan anakku ini karena anakku ini yatim, abahnya meninggal dunia kada dapat tinggalan harta warisan.
Dan kami pun ujar si bini-bini tadi kada pernah keluar kecuali di hari ini. Dan benarnya di sini ulun ini supan juga bang, artinya mengaku kayak ini nah bercurhat ini lawan pian. Si bini-bini ini kada tahu pada si Atiyah nih bangkrut juga ada berduit presiden. Nah, lalu Atiyah berkata di dalam hatinya, dalam hati bang si Atiyah nih, aku nya kan isi apa-apa, nang isi baju sebeting nih bang, nang menutup aurat ujar si Atiyah nih. Lamun yang beriakan ujar si Atiyah baju nang ada nih, kayak bang lagi. Habis itulah ketahuan auratku ujar si Din. Tapi lamunnya aku tolak ulang permintaan si bini-bini ini, karena jawabanku di hadapan Rasulullah kayak Pak, karena ini syari juriat Nabi nih. Nah, lalu Atiyah berkata, kita ke rumah ulun kah? Dan aku akan memberi apa kena namun ada junang di rumah diberikan ujar si Atiyah nih. Maka berjalanlah wanita itu dengan anak-anaknya menuju ke rumah Atiyah. Dan sesampainya di muka rumah Atiyah, minta supaya wanita itu menunggu di muka pintu luar. Dia ada ngilun di sini. Lah jangan bermasuk, kena macam-macam pandir orang ya kah? Nah minta bawa anak pulang. Nah. Kemudian ia membuka kainnya di dalam dan menutup aurat dengan sisa-sisa kain yang sudah tidak dapat dipakai. Lalu diserahkan kain itu kepada wanita di sela-sela pintu. Jadi rupanya dipakai sidin baju, ya kan? Kain yang ada di awak sidin nih, buka sidin nih. Kan namun di dalam kada tahu lah aurat kan ada bapaknya kan lah. Hah? Asal jangan ketahuan orang aja. Makanya kan diberikan sini si bini-bini Syarifah tadi masuk ke dalam rumah, kan di luarnya dibuka sidin, yang bah dibuka tadi diunjuk kayak melalui pintu tangannya menunjuk nanti nah nih segini pian, ya kan? Unjuk nih lalu diambil siapa si Syarifah tadi. Maka tinggallah si Atiyah tadi di dalam rumah, ya kan? Artinya terbuka aurat tadi. Maka wanita itu berdoa di ketika itu. Nah ini yang kita syahidnya kan. Ya kayak inilah pemilihnya kita nih. Ini orang susah misalnya lah. Ini dasar berhajat tadi. Kita beri, himung lah. Nah paharatan himung nah kita minta doa lawan sidin. Doakan kami lah. Mudahan kami naik haji misalnya. Doakan kami mudahan apa dapat rezeki yang banyak misalnya. Jadi biar di kalampayan pak pian beri lah nih himong lah nah udah biar naik haji 3 kali 4 kali 5 kali udah pian bisi mobil Alphard jadinya. Doanya masya Allah luar biasa doanya nih. Himong pahalatan himong tadi di situ doa kabul tadi. Lalu ujar si wanita tadi, ya Allah ya Rabb, mudahan yang memberi kain ini, mudahan ujar sidin Allah memberi pakaian perhiasan dari syurganya, dan mudah-mudahan lah pian kada bahajat lagi kepada seorang pun sesudah, artinya pian sugih. Amin. Mudahan di sini Allah kena menggantikan dengan pakaian dari syurga yang diberikan sini deh, ya kan? Dan mudahan artinya pian kada bahajat lagi minta tolong lawan orang, artinya disugihakan Allah Ta'ala. Maka Atiyah merasa sangat gembira mendengar doa itu karena berdoanya seorang Syarifah. Lalu ia menutup pintu rumahnya dan tinggal di dalam rumah berzikir hingga malam. Habisnya sudah anak keluarkan baju nggak ada lagi.
pakaian nih kena ada menutup auratnya lagi. Lalu semalaman itu sini berzikir aja, la ilaha illallah, la ilaha illallah, berzikir aja lagi. Ini kemungkinan sidin nih artinya waktu sugih tadi pun kira-kira ditinggalkan bini sini binanya, ya kan? Mungkin anak sini karena susah udah habis harta kan ada lagi kita tinggalkan aja jangan bini abah mau nih, ya kan? Jadi aja kita tinggalkan hujan lah. Apalagi ini ya kan? Nah, maksudnya sugih mana terlalu bangkrut ya kan? Bisa meninggalkan enggak? Lalu berzikir hingga sampai malam, lalu tertidurlah si Atiyah tadi. Maka tiba-tiba dalam tidur bermimpi melihat seorang bidadari yang amatlah cantik dan belum pernah melihat wanita secantik itu di dunia. Bermimpi jemang nih bermimpi melihat bidadari. Artinya bisa terjadi kayak itu, ya kan? Kada menutup kemungkinan karena dunia ini kan alam mungkin ya kan? Bisa aja, pian-pian bisa aja karena melihat bidadari ya kan siapa tahu. Ya kan? Mimpi. Nah, kemudian si bidadari tadi membawa sebiji apel di tangannya, buah apel, dan apelnya itu sangat harum ujar sidin. Lalu menyerahkanlah apel tadi kepada Atiyah, ujaran bidadari tadi, sebijinya apel tapi harum dari surga nih, diunjuk sidin lawan si Atiyah tadi. Dan ketika dibelah buah apel itu terdapat di dalamnya perhiasan-perhiasan surga yang tidak dapat dinilai dengan dunia seisi-isinya. Banyak banget sugih bakajut sama si Atiyah tadi. Apel tapi manakala dibuka dibelah isinya apa? Emas. Nah, lalu bidadari tadi memakaikan perhiasan itu kepada Atiyah dan bidadari itu duduk di pangkuannya. Maka ditanya oleh Atiyah, duduk di sini, lah, mun kita kayak bakal sudah tak, saya kami siapa duduk di pangkuan lah, nah, di asuhan duduk, asuh biniannya kayak bagian. Bidadari pulang ada bidadari gitu sudah biar bergerak sudah apalagi binian jaga bidadari. Nah, lalu ujar Atiyah, ikam ini siapa? Lalu menjawablah si bidadari tadi, ulun ini adalah Siti Asyura. Siti Asyura ngarannya, tapi bidadari. Cucu mas benar, dan ulun ini adalah istri pian di surga. Lalu ujar Atiyah, kenapa teh? Jadi aku dapat nakainya. Nah, artinya pasti bertakon kenapa? Karena kisahnya jadi ulun ini dapat ikam nih, wahai bidadari, mana dapat emas pulang banyak, ya kan? Nah, sebab apa aku mencapai ini karamat? Maka dijawab oleh bidadari tadi, pian anak tahukah, ingatakan pang memori pian, jadi pian dapat keistimewaan ini nah berkat doa seorang wanita nang janda nang inya membawa anak yatimnya, nang ikam tolongi semalam, nang ikam tunjuki baju sedekah lah. Nah, syarifah ulang. Nah, itu dah cepi ngatakan, ibu jadi sini. Maka ia terbangun dari tidur dengan rasa sangat gembira. Bangunnya mailan nih kita.
Dan pas bangun tadi di sekeliling sidin masih berbau harum, bau apel nang harum tadi. Jadi orang nang bermimpi bidadari itu harum tuh ya adalah. Nah, maka segeralah berwudu, lalu ia sembahyang dan sujud syukur tadi. Karena syukur kepada Allah. Kemudian ia berdoa sambil melihat ke atas langit, ya Allah ya Rabb, apabila mimpiku ini benar-benar bujur dan itu benar-benar adalah si bini-bini yang di dalam mimpi ulun tadi ada dasar bini ulun, ya kan, artinya dasar bidadari ulun, maka wahini juga ya Allah, cabutlah rohku ini. Maka begitu selesai ia berdoa, Allah Subhanahu wa taala langsunglah mematikan si laki-laki tadi dan kembali rohnya ke dalam syurga. Nah, habis kisahnya. Artinya Nabiullah di hari Asyura itu kita sunnah bersedekah. Berapakah? Nah, termasuk juga tadi biar misalnya orang misalnya hendak mengolah bubur Asyura, ambilnya ada duit 10.000, nah ya kah? Atau bin mintu aja ya kah? Nukar bubur aja di muka situ. Berapa bungkus misalnya 4 bungkus 5.000 ya kah? Nah bagi bubur apa aja orang ini ngarannya bubur Asyura karena aku nukar di hari Asyura enggak? Sama ini ya kah? Sama ngarannya bubur. Nah, cuman mengatakan ya kah? Mun kawato ada apa juga kada ulah bubur. Yang penting puasaan. Ini kada ulah bubur aja ya kah? Puasa kada. Dorong puasa nang iyanya ya kah? Nah, beulah bubur itu adat. Jadi kebiasaan adat di zaman Nabi Nuh sampai kepada kita. Nah, tetapi karena ada nilai di situ, nilainya nafal sedekah, maka di sedekah itulah nang sunnatnya tadi. Tapi gawian beulahnya itu nah itu adat ngarannya mulai zaman Nabi Nuh. Ujar Nabi Nuh, wahai para penumpang nih, kebetulan kita nih anak habis sudah napa anu sangu, jadi nang beisi sangu lagi sedikit sorang, ayo kita berkumpulan sampai jumlahnya 7 biji tanaman waktu itu dikumpulkan lalu dimasak oleh Nabi Nuh alaihissalam tepatnya di hari Asyura. Nah, jadi nilai sedekahnya itu aja lamun beulahnya gitu, beulahnya artinya itu adat ngarannya. Cuma apabila beulah bubur tadi kita sedekahkan, nah sedekah. Apabila pian beulah bubur segin seorang aja, itu ngarannya beulah bubur, bukan bubur Asyura. Nah, bubur Asyura tuh kita sedekahkan namanya. Beulah seorang misalnya pian unjuki tetangga ya kah 3 buah 2 buah misalnya, nah itu bubur Asyura ngarannya. Namun segin pian seorang aja beulah itu ngarannya bubur asli. Lain Asyura lain bubur asli. Nah, kemudian pulang tersebut di dalam kitab disebutkan oleh Al-Alamah Al-Imam Dayrabi wa Sayyidi Muhammad Amin Al-Saghir, beliau menakal mengambil daripada Alimul Allamah Imam Ajhuri. Pertama, la ilaha illallah. Pertama, man qala yauma Asyura. Bagus nih amaliyah ya. Barang siapa membaca di hari Asyura hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir 70 kali. Bukannya di dalam kitab Imdad atau Senjata Mukmin atau lagi risalah amaliyah, adanya lengkap di situ. Siapa nang membaca ujar sidin di hari Asyura hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir 70 kali,
Kafahullahu ta'ala syarra dzarikal ami, niscaya Allah mencukupkan baginya akan kejahatan itu di dalam setahunan. Jadi kejahatan-kejahatan apapun di tahun itu Allah kena menyelamatkan kita. Ini bagus dibaca ya kan di masjid-masjid atau di musholla. Baik-baik membacanya supaya jangan ada lagi kejadian yang kada kita kehendaki. Contohnya misalnya kebakaran ya kan. Jadi insya Allah pemilihan ini dibaca bacaan mudah-mudahan selamatan ya kan. Jadi kada ada lagi insya Allah. Allah yang melepaskan kan asal membaca hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Yang kedua, barang siapa membaca yauma asyura di hari Jumat kinalah yaitu bacaannya hasbiyallah. Tadi pertama hasbunallah, yang kedua hasbiyallah pulang. Nah, ujungnya sama aja, cuman pin mau bahas hasbiyah aja dari hasbuna menjadi hasbiyallah, sama hitungannya 70 kali. Nah, ini yang pertama hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir sampai 70 kali. Tonton 70, baca pulang hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir 70 kali. Apa keutamaan fadilatnya membaca hasbiyallah tadi? Lam yamut tilka sanati, niscaya inya kada mati di tahun itu. Ini amalan panjang umur. Nah, wa man dana ajaluhu lam yuwaffiq liqaraatihi. Barang siapa ujasidin inya mati di tahun ini, nah berarti ada kemungkinan inya kada baca bacaan hasbiyallah ini tadi, tahu ya bacaan ini tapi kada baca. Nah, lalu meninggal dunia, ada kemungkinan besarnya jasidin kada baca hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Jadi ini ikhtiar usaha kita supaya panjang umur. Nah, ya kan. Nah, tapi diingat jangan lebihan, jangan kurang. Harus 70. Jadi hitungan tasbih itu harus 70 bujur-bujur. Membacanya jangan mahayal. Bila mahayal kena yaitu kena lebihan atau kurang. Nya kunci itu apabila-nya lebihan kada mau terbuka juga rigidnya nih. Apabila-nya kurang kada mau terbuka juga rigidnya. Kenapa dia mati sih ini maka membaca hasbiyallah. Nah, kemungkinan bisa lebihan atau kurang. Dua macam tuh ya kan. Kira-kira itu lah. Nah, jadi harus pas hitungannya hasbiyallah 70, hasbunallah pun 70 kali. Nah, terakhir siapa yang membaca subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilmi wa mablaghar ridha. Nah, ada aja gitu bacaannya di Risalah Amaliyah atau ada Al-Imdad atau Senjata Mukmin ya kan. Maka niscaya Allah kainal tidak mematikan akan hatinya. Jadi orang yang membaca ini tasbih subhanallah mil'al mizan, maka hatinya selalu dihidupkan Allah. Artinya inya jakah ketujuh, hatinya tarang hendak beribadat, hatinya tarang hendak bersedekah. Nah, gara-gara membaca subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilmi. Misalnya pian nih kada ingat ya kan membaca hasbunallah lawan hasbiyah tadi, misalnya pian qadha lah, misalnya ke hari Sabtu kan Jumat kan lah. Nah, kada kalau di qadha ini. Oleh sebab itu harus fokus mengkada ibadah tonton sembahyang subuh tuh baca sudah supaya ingat ya kan lah. Atau misalnya ada yang mengirit misalnya di Masjid Al-Huda ya kan, mari kita sama-sama membaca hasbunallah ya kan, supaya kita terselamat daripada ya kan kejahatan setahunan itu. Ujar nang imam nih. Nang kedua ujar sidin, mari kita membaca ulang hasbiyallah ni'mal wakil sampai 70 tadi supaya kita jangan matian tahun ini. Nah, nang ketiga, mari kita membaca subhanal mizan namun ta'ala ilmi, ya sidin baca seorang gitu.
alasan kita mau itu dibaca juga ya. Jadi subhanallah al mizan itu 3 kali ya kan, membacanya 3 kali mulik ya kan. Lah jadi yang pertama hasbunallah, yang kedua hasbiyallah, yang ketiga ini subhanallah mil al mizan wa muntahal ilmi wa mablagha ridha sampai habis. Jadi nang perlu dicatat nang nyata lu hari Jumat tuh nang digawi pertama puasa, nang kedua memberi anak bini tak banyak pada hari biasa. Allah aja nabi kita nang meluasakan rezekinya. Nah, asa yakin bilang wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Rasulullah itu kada bertutur kecuali wahyu dari Allah. Siapa yang meluaskan rezekinya di hari Asyura, maka kena setahunan tuh Allah meluaskan rezeki pian. Mudah-mudahan kita bertahan kawa menggawinya. Nah, amin ya rabbal alamin. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma. Allahumma atina wa dhurriyyatina afdala ma ataita bihi ibadaka as-salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah.